Smise Uíbh Ráthach, is as an ceantar sama, ceantar na dromada, is as an bróiste chéine mar chéile, Jamie, agus tá bert páistí a gine nasa, tá sí 6 bliana d'aois, agus runán 3 bliana d'aois. Níl annach chud Gaelnig Jamie mar chéile, tá sé fás agus ag forbert lá ní gláile, ach ar dúis is dócha nuair tháinig me bhaile nasa, agus nuair hosna mé buint úsáid as an Gaelin, dúirt me leis lábháin, misleat, bhfuil rud sa right, bheitiste sa tiig, agus dúirt sé, bheith sé go díal ar fad, barlam níos mó Gaelin bheith gom hénig, brodúnta bheith gceist má hán Gaelin a gcuin sa tiig. Féin, beag? Uí! Tá tuismitheoirí ar sa chinní nóir, ní ceantar Gaeltachta láidir atá gceistinsa, is breach Gaeltachta atá gceist don chuid is mó, ach tá anna chud Gaeilge ag na daoine thógáilnacha, tá Gaelnig má ahar don chuid is mó ach de fós má bham istegansa, agus bhí iarsaí an Gaelna álainn agus úsáid go tapig mar bhí mu cheanmháthair ina gcónaí leo chomh agus bhí annach chud Gaelnice buna mar or baideacha gachrod or nínéir gachrod a bhí á dhéanamh gon bhí sé á dhéanamh se Gaeilge le nan sa dig agus le dead agus mar dúirt me rinne mam anjab an Gaelna úsáid agus leabhar chomh bhí an tálinn agus sin fág rinne mé an cinneadh an Gaelna úsáid na chlann hénig mar ceapan go bhfuil anna háchtach an Gaelnach má bio sa cheantar agus an Gaelna neartú sa cheantar chomh. Tá sé dachar gan áras caithfidó is dó chun cinneadh a dhéanamh agus clí leis agus uaireanta bíonanta cosúla an bhfuilm a déanamh an cinneadh ceart an bhfuilm ar an slí ceart é slí ach éiríonn go beálaat caithfidó an cinneadh a dhéanamh agus bhile is rud úntacha ach is cinneadh dechar is slí an cinneadh sin a dhéanamh ach ní bhíon éon áféil artsa má dhéanann tú an cinneadh mar nuair chéann tú na páistí ag foghlaim agus ag fás le Gaeilge is rud álainn agus is cuidár gultúir é, is cuidár naireacht é, is cuidár achtas é agus chahamid leanúnt a raig lenar páistí agus an Gaelnach chun cinn is rud anna háchtach é dúin.